jest raport w Superstacji. Czy Bronisław Komorowski powinien odejść z polityki? O to państwa pytamy dzisiaj w naszej sądzie SMS-owej. No i teraz sejmowe spotkanie klubu Platformy Obywatelskiej z prezydentem Bronisławem Komorowskim i podsumowanie kończącej się kadencji. Zebraliśmy się tu, żeby podziękować za 5 lat dobrej prezydentury, mówiła podczas spotkania premier Ewa Kopacz. Pilnując się bardzo w imię moich własnych doświadczeń z jazdy tramwajem pod Łodzią, że jeśli już są kłopoty, no to jest jakaś mała przerwa w jeździe, ale dalej do przodu, dalej ostro i zdecydowanie. Panie prezydencie Bronku, jesteś wśród przyjaciół. Bądź z nami, tak jak my jesteśmy z Tobą. Wspomagaj nas w tej walce, która przed nami, bo ja głęboko wierzę, że wygramy te wybory na jesieni. Dziękuję. A w raporcie już goście Armand Tryfiński, poseł niezrzeszony, i Michał Szczerba, poseł Platformy Obywatelskiej. Witam serdecznie. Jest deklaracja współpracy, jest chęć współpracy. Panie pośle, nie ma pan takiego poczucia, że jednak prezydent Bronisław Komorowski będzie obciążeniem dla Platformy Obywatelskiej? Nie, prezydent Komorowski jest moim zdaniem absolutnym atutem dla Platformy Obywatelskiej. Przypomnę, przegrał wybory prezydenckie. Przegrał wybory 500 000 głosów mniej, ale 8 100 000 głosów zagłosowało za Polską ale te otwartą. 500 000 również przy wyborach parlamentarnych może oznaczać Zagłosowało za Polską otwartą, nowoczesną, za Polską zakotwiczoną silnie w integrującej się Europie. To jest wyraźny sygnał dla prezydenta Komorowskiego, dla Platformy, że powinniśmy dalej iść razem, powinniśmy dalej walczyć i przekonywać Polaków, się od że prezydenta ten kierunek jest niezbędny, że musimy zatrzymać tę falę agresji, radykalizmu. Panie pośle, nie odcinacie się od prezydenta Komorowskiego? Nie, nigdy się nie odcinaliśmy. Prezydent Jak to jest... nigdy? Ja widziałem posła, przepraszam, ministra sportu, który wychodził, mówił... Widział pan dzisiaj pana ministra, tak powiem, gdzieś, tak powiem, tak, na... możemy zobaczyć. Pan minister dzisiaj również się wypowiadał. Chodzi o to, że to Bronisław Komorowski przegrał wybory prezydenckie, a nie Platforma Obywatelska. Pytaliśmy, czy dalej podtrzymuje to samo zdanie. A ja cały czas miałem to samo zdanie, co mam, tylko że emocje wzięły górę. Coś za dużo powiedziałem, to wszystko. To pan poseł powiedział, nie ja. Szachmat. No to jest problem, muszę powiedzieć bardzo otwarcie, pana posła Biernata. Myślę, że... Już posła, nie ministra? No, posła, znaczy minister nie przestaje się za głupie wypowiedzi, czy za wypowiedzi, które nie powinny mieć miejsca w przestrzeni publicznej. Ale cały czas podtrzymuje te wypowiedzi. Mi osobiście było dosyć wstyd za tą wypowiedź. Dzisiaj też pan jest wstyd za tę wypowiedź? Nie wiem, bo słyszałem tylko fragment wypowiedzi o podtrzymaniu wcześniejszej wypowiedzi. Potrzebuje pan czegoś więcej niż podtrzymywanie Nie, zdania? myślę, że dzisiaj pani premier jest twarzą Platformy Obywatelskiej, pani premier jest przewodniczącą Platformy Obywatelskiej. To była nasza wspólna kampania. To przegranie jest naszą wspólną porażką i wspólnie chcemy z panem prezydentem wyciągnąć wnioski, żeby dalej służyć Polsce. Panie pośle, obserwuje pan to, co się dzieje teraz w Platformie Obywatelskiej. Trochę tak z boku, jeszcze nie ze środka, rozumiem. Jeszcze nie z Platformy. Nie, na pewno mnie pan w Platformie nie zobaczy, ponieważ Platforma niczym się nie różni od PiS-u. To są dwa gangi, które zawarły jakiś pakt, podzieliły strefę wpływów. Żadne się nie rozliczają, znaczy nie rozliczają swoich poprzedników, bo Platforma nie rozliczyła przestępczej działalności Kaczyńskiego, Ziobry, Kamińskiego, nie postawiła ich przed Trybunałem Stanu, nie osądziła ich, a były argumenty ku temu. Nie rozliczyła w ogóle całej patologii 4. RP związanej z prokuraturą, wymiarem sprawiedliwości i szeregiem innych patologii. PiS w tej chwili możliwe, że zaostrzy retorykę i rozliczy Platformę z ich po prostu wałków, przekrętów i z niegospodarności. Ja osobiście kilkadziesiąt doniesień do prokuratury zgłaszałem dotyczących różnych spraw gospodarczych. Się okazuje, że ja później nawet nie mogę zaskarżyć decyzji o umorzeniu czy o niewszczęciu postępowania, bo nie jestem stroną, czyli miliony publicznych pieniędzy są gdzieś po prostu przewalane. Ja jako poseł nie jestem stroną, żeby to zaskarżyć, no Platforma nic nie zrobiła. Biorąc pod uwagę również tę wypowiedź, której pan teraz udzielił, ale również te poprzednie, no, na rękę to panu nie jest, że Prawo i Sprawiedliwość wygrywa wybory prezydenckie i ewentualnie parlamentarne. To dla Polski jest przede wszystkim bardzo źle, bo mówię, bo to się tylko gangi wymienią, natomiast nie zrobią nic sensownego. I o czym tutaj mówimy w studiu i o czym pan poseł mówi? Mówiliśmy o wypowiedziach posła Andrzeja Biernata. Ja bym chciał, żeby debata w Polsce toczyła się nie wokół wypowiedzi, deklaracji i pustych obietnic, tylko o dokonaniach. Żeby zamiast pan Biernat, pan Komorowski czy pani Kopacz powiedziała, to zrobiliśmy, tamto zrobiliśmy, ale przepraszam, bo ja panu nie przerywałem. Natomiast Platforma nie dokonała absolutnie żadnej reformy w ciągu tej ostatniej kadencji.
tym to mówię, też bym się nie przecież- zgodził. Natomiast, panie pośle, no, okazuje się, że te dokonania nie przekonały Polaków do tego, żeby to Bronisław Komorowski My wygrał. jako Polacy, wie pan, panie redaktorze, Dokonaniami, bardzo ale szybko ewidentnie przyzwyczajamy Polacy się chcą do... czegoś więcej. Nie no, Polacy chcą podnoszenia jakości ich życia. My się bardzo szybko przyzwyczajamy też jako Polacy, mówię to jako warszawiacy, do pewnych udogodnień. Na przykład to są rzeczy, które są dla nas oczywistością i świat się zmienia. To jaki jest problem Platformy Obywatelskiej? Jest taki, że przez ostatnie kilka lat nie za bardzo umieliśmy się komunikować z nowym pokoleniem, które weszło w dorosłość, pokoleniem, które ma konkretne oczekiwania od polityków, jest pozbawione kompleksów, zna świat i my nie dotrzemy do nich, tak jak w tej kampanii wyborczej, która była moim zdaniem kiepską kampanią wyborczą, poprzez spoty telewizyjne, A ktoś poniósł konsekwencje które za tę sporo kampanię? kosztują, czy też poprzez billboardy uliczne, które powodują Panie pośle, chaos w ktoś przestrzeni poniósł publicznej, odpowiedzialność albo za tę przez kampanię? rozmowę realną i nieustanną, otwartą rozmowę z młodym pokoleniem o ich realnych potrzebach. Chcemy rozmawiać, tak jak wprowadziliśmy dobrą politykę Panie prorodzinną, pośle, kiedy urlopy kampania Prawa i tacierzyńskie, Sprawiedliwości macierzyńskie. nie była dobrze Chcemy rozmawiać dalej o poprowadzona, to macierzyństwie. wie pan, gdzie teraz jest Paweł Ponceliusz, gdzie jest Paweł Kowal. Czy ktokolwiek poniósł odpowiedzialność Platformy Obywatelskiej za źle przygotowaną kampanię Bronisława Komorowskiego? Nie wiem, myślę, że ta analiza jest dokonywana. Jeżeli pan dokładnie wie, nasi widzowie wiedzą, że we wtorek zbiera się klub parlamentarny Platformy Obywatelskiej, który wyjeżdża na 2 dni, żeby zastanowić się nad tą refleksją, jaką są te wybory, jaką też jest ta porażka w tych wyborach, jaką jest dopuszczenie jednak do funkcji, do urzędu prezydenta osoby, która oczywiście prezentuje się jako osoba umiarkowana, ale za którą stoi skrajnie radykalne, prawicowe środowisko polityczne, które jest bardzo niebezpieczne dla Polski. Panie pośle, pan gdzie widzi Bronisława Komorowskiego teraz w polityce? Czy w ogóle poza polityką powinien wspierać Platformę Obywatelską? Czy powinien się usunąć? Znaczy, ja bym całą listę mógł posłów przedstawić, która już najlepiej, żeby po prostu odeszła z polityki. pytam o już Natomiast jeżeli chodzi o pana Bronisława Komorowskiego, no to na pewno dla Platformy byłoby dobrze, gdyby jednak oni stali razem, ale czy to dla Polski będzie dobre, nie wiem. Samo straszenie PiS-em nie wystarczy i pan poseł mówił tutaj o rozumieniu potrzeb osób młodego pokolenia. No pan jest stosunkowo młodym parlamentarzystą, pana pierwsza praca to było bycie asystentem pani posłanki Cegielskiej, tworzenie stowarzyszeń związanych z AWS i tak dalej. Pan jest oderwany z rzeczywistości. Nie, ja 5 lat Pan na pracowałem w administracji. pan na taksówki 30 000 złotych potrafi wydać, nie gdzie wydałem niektóre 30 stacje złotych. telewizyjne pana, W ubiegłym roku, ale szanowny przepraszam, panie ja pośle, panu nie ale to przerwałem. kłamie, no. Ja panu nie, no to jest widnieje w pana oświadczeniu W zeszłym roku majątkowym, proszę wydałem pana. 2000 zł. Proszę pana, widnieje to w pana oświadczeniu majątkowym. W jednym roku wydał pan ponad 30 A pan 000 wydał złotych. 35 000. Więc proszę pana, za te pieniądze, gdy pan rozumiał potrzeby proszę, Polaków, ja dopytam, kupiłby nie. pan samochód za 10 000 Ale i by pan ale wszędzie się nim jeździłem przemieścił po samochodem prostu. wtedy, więc wykorzystywałem na No transport więc proszę pana, więc to pokazuje, że pan jest oderwany od Wydał rzeczywistości. 35 000 złotych na taksówki, wydał pan 35 000 Nie złotych. wydałem ani złotówki, Nie, pan ani poseł z wydał publicznych 35 000 na pieniędzy. kilometrówki Proszę w pana- roku, w którym ja nie korzystałem z samochodu prywatnego. A pan Dobrze, korzystał dobrze, to pan nie korzystał za i większą kwotę według niż ja na pana taksówki. racjonalne jest wydanie 30 ja nigdy kilku nie tysięcy wydałem. na Pan taksówki, oszukuje, czyli pan prawie będzie w 3 000 sądzie. miesięcznie. Pan będzie w sądzie. Proszę pana, no jest to w oświadczeniu pana Nie. majątkowym, no jest to, Nie wydałem takiej kwoty. Wydaje, proszę pana, Nie wydaje wydałem takiej kwoty. w sprawozdaniu. No Pan dobrze, kłamie. no to będzie pan mnie pozywał, dobrze. Będzie doniesienie? W takim razie to już Ja dopytam. wie pan, ja z posłem Ryfińskim nie będę się, tak powiem, no pan, wie pan, no, Pan z mówi pewnymi osobami... o zagrożeniu środowiskiem skrajnie prawicowym, a przecież pan to środowisko reprezentuje. poseł Dokładnie, no, Ale ja nie z wiem, drugiej co pan poseł robił, tak powiem, na Mokotowie, interweniował z legitymacją No, poselską niech pan mówi, bo prywatnej to się sprawie wtedy swojej chętnie- mamy, wykupu chętnie mieszkania, się- wszyscy o tym wiemy. No to chętnie się spotkamy Panie właśnie w pośle, sądzie, bo to nie pan chodzi o z wykup mieszkania, doskonale pan o tym wie. Pan mówi Platforma Obywatelska oderwana od rzeczywistości, zapomniała o młodych wyborcach. Janusz Palikot był osobą, która przecież wypłynęła na młodych wyborcach i to jest chyba kolejny przykład polityka, który okazało się, że jest oderwany od rzeczywistości. Trudno mówić o jakimkolwiek poparciu w tym momencie Janusza Palikota, twojego ruchu. Zgadzam Pan już się. jest jakby poza tą formacją. Dlatego mnie właśnie nie ma w tej formacji, bo Pana nigdzie już nie ma teraz. oszukała, bo zawiodła. Widzi pan, tym się różnimy, że pan za wszelką cenę chce być i dla pana to jest nadrzędnym celem, żeby być. Pan jest zwykłym aparatczykiem Pan się partyjnym. wycofa z polityki po tej kadencji?
Proszę pana, czas pokaże, co ze mną będzie, natomiast Ale chce polityka pan nie być, czy jest... pan nie chce być? No bo... To jest Proszę pana, najmniej istotne, co będzie pan chciałbym mieć wpływ i chciałbym, Nie żeby w był Polsce wartością zaszły tej kadencji, niestety zmiany. będzie przyszłej. Natomiast czy ja będę miał wpływ jako obywatel zwykły, czy jako osoba, która pełni funkcję publiczną, to dla mnie nie ma znaczenia. Mi Panie chodzi o pośle, no, ale zmiany. jesień to już niedługo. No, niech pan mi powie w takim razie, czy pan, nie wiem, zakłada własną partię, idzie pan do tych wyborów, czy pan się wycofuje z polityki? No, to Proszę jest pana, proste pytanie. bardzo ciężko pracuję, natomiast myślę, że niedługo efekty tej pracy będzie można poznać, a jak będzie, no to oczywiście wyborcy zdecydują, bo ja mam bardzo dużo pokory i w przeciwieństwie do pana, ja do polityki nie przyszedłem dla stołków, żeby pełnić funkcji w samorządzie, tam pan czy może gdzie powiedzieć, indziej. jak moją motywację. Tylko, proszę pana, bo pana obserwuję od wielu lat i wiem, to że pan bardzo- postępuje to jako gratuluję. aparatczyk, bo pan chce reprezentować młode pokolenie, natomiast nie wie pan, rozumie ja pan jestem zupełnie w ich polityce potrzeb. dzięki wyborcom, I dzięki pan ciężkiej pracy w nie znam, samorządzie. proszę mi przytoczyć jedno pana dokonanie, jedno doniesienie do prokuratury przez 2 kadencje dotyczące nieprawidłowości przy dystrybucji chociażby, nie wiem, środków Ale to nie jest unijnych czy zadaniem innych. posła, Proszę pana, funkcja kontrolna także jest. No dobrze, to czymś innym. Niech pan powie jedną rzecz, którą pan zrobił dla młodych ludzi, dla społeczeństwa. Poza figurantem. Zajmuję się polityką senioralną. Stworzyliśmy Komisję Polityki Senioralnej. Stworzyliśmy mnóstwo fajnych... Komisję pan stworzył, zespoły pan stworzył, mnóstwo ale chodzi mi o fajnych rezultat. spraw. Mnóstwo fajnych rozliczamy spraw. się Nowelizacja ustawa o samorządzie gminnym. Wie pan, jest pan ostatnią osobą mnóstwo przy pana fajnych radykalnym języku, przy pana radykalnym zachowaniu, Proszę pana, bo ludzie przy mają pana dość tych postawieniu. państwa słodkich po prostu obietnic Wie pan, no, i pustych ja słów też- typu, a że z kolei jesteście w chcę opozycji, zapytać o więc dokonanie musicie twojego krytykować. ruchu. To jest Na wasza szczęście śpiewka pan przez poseł 8 Rychlicki lat. jest już poza burtą i to nie, więc nie ma co się nie To zajmować. tutaj będzie stawiamy kropkę. znacznie dalej niż Do poza dokonania Polską. twojego ruchu też nie Nie będę sądzę. dopytywał. Armand Tryfiński, poseł niezrzeszony, Michał Dziękuję Szczerba, bardzo. poseł Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo, Dziękuję bardzo. za tę burzliwą rozmowę. Dzisiaj państwa pytaliśmy w naszej sądzie SMS-owej, czy Bronisław Komorowski powinien odejść z polityki, jak państwo oceniają. 46% odpowiada, że nie, 54% odpowiada, że tak. No wyrównane jak przy wyborach prezydenckich. Jakiś komentarz, panie pośle? Nie, tylko dla moich takich komentarzy więcej z panem poseł Rychlicki nie będę w programie, bo nie będę O, w to programie. jest stosunek Nie będę w obywatela programie do z obywatela. kłamcą. A, no ciekawa historia. Pan kłamał bezczelnie odnośnie mojej interwencji Szanowni na państwo. Mokotowia, ale... To był raport Superstacji. Ja państwu bardzo dziękuję. Życzę spokojnego popołudnia. Do zobaczenia.